Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх 75 сылынан сэрии алдьархайыгар улахан охсууну ылбыт Чурапчы улууһугар үйэтитии үлэтэ тиһигин быспакка ыытыллар. Ол курдук Айылгы норуот айымньытын дьиэтин иһинэн тэриллибит Чолбон айар бөлөх быйыл саас улуус салалтата ыыппыт үйэтитиигэ аналлаах бырайыактарыгар инициатива көтөҕөн, кыттыыны ылан грант ылары ситиспитэ. Айар бөлөх грант үбүнэн оборудование ылыннан сэрии кэмигэр культура эйгэтигэр бэйэлэрин кылааттарын киллэрсибит түөрт бэтэрээннэрин туһунан маҥнайгы документальнай киинэни уһуллулар. Киинэ устуутун быйыл саас саҕалаабыттарын пандемия мэһэйиттэн бу күһүн түмүктээтилэр. Төһө да үгүс мэһэйдэри көрүстэллэр, айар бөлөх бу маҥнайгы хардыыта киэҥ эйгэҕэ тахсан салгыы сайдар кэскиллээх. Бу ааскыттан аҕаламмыт коллективпытыгар аҕыйах буолан түмсэммит киновек диэн айар түмсүүнү тэриммиппит. Бу түмсүүбүт биир бастыҥ улахан үлэтинэн, бастакы да диэх үлэтинэн бу көмүскүүр айар аналлаах диэн сэрии сылларыгар уоттаах сэриигэ баран кыттан дойдуларын чиэстээхтик көмүскээн кэлэн культура эйгэтигэр үлэлээбит түөрт ветераммыт туһунан киинэни устан таһаардыбыт. Салгыы даҕаны улууспут дьонун-сэргэтин, үрдүк көрдөрүүлээх тэрилтэлэрин туһунан киинэлэри устан үйэтитэр баҕа санаалаахпыт.